Cześć, jesteśmy w Faszczynie. Dzisiaj odwiedzamy zespół Kaszubki. Zapraszam. O, nie muszę dzwonić. Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry. To jest szejliwo, a wygląda jakby to była alia, nie? Sypana czy rozpuszczalna? Sypana wszyscy. Ja rozpuszczam. Herbatę czarną? Zwykłą czarną. Zwykłą czarną herbatę. Na naszych Ja słyszałem, jak ktoś dostał Słyszysz, opieprz przez Boguś telefon. był się uznany podobało. za twojego syna. No, Bo krótko ma... poprzez ksywę w zespole. Matka? Męka mówią, tak. No pewnie mam już swój wiek, a nie, na ty im nie pasuje, no to mówię męka na mnie sobie wybrali. A to funkcja w zespole też chyba jest z tym związana. Nie, Żadnych, w zasadzie to dobrze być kogoś takiego porządzić, chyba nie? Zostawić. nie, Trzeba. tu jest szefowa i musi być. Może jakieś pytania? Ja mam pytanie, czy ten wąs jest ścika? No, te wąsy są różnie, gdzie komu co się tam trafi, to... Prosto, głęboko w oczy. Chcesz? Masz cząstkę północy. Chcemy lesu starzec, nie pytaj